Kalau anabul kalian lagi batuk dan flu, coba deh pakai produk ini. Royal Care dari Holy Cat Lab ini mampu mencegah dan mengobati yang namanya sakit pada anabul, terutama sakit flu dan batuk. Cara pakainya itu gampang banget, bisa kalian sepeti langsung atau campurkan ke makan basah, dan dosisnya itu 3-5 tetes aja cukup. Dan hal yang paling aku suka dari Royal Care Holy Cat Lab ini sama sekali nggak merubah rasa. Jadi ketika kasih ke anabul itu sama sekali anabul tetap mau makan sampai habis. Dan pemberiannya itu setiap hari sampai benar-benar kucing kalian sembuh. Jadi kalau kucing kalian lagi flu atau lagi batuk, boleh kalian cobain dulu pakai Royal Care dari Holy Cat Lab ini. Dan kalau kalian mau coba, langsung aja check out di keranjang kuning. Harganya juga nggak terlalu mahal, jadi ini cocok banget buat pertolongan pertama kalau anabul kalian ada gejala flu dan batuk. Dan saran aku, kalian langsung aja check out di keranjang kuning. Jangan sampai dan jangan tunggu batuk anabul kalian parah dulu baru kalian beli vitamin dari Royal Care Holy Cat Lab ini.